Vamos a ver qué es lo que. Quédense viendo. Vamos a ver. Y que hay una tilapita de que bonita aquí, de que supuestamente. Estoy hablando de paso para que no se vayan. Se van. Mírala allá. Mírala allá, ve cómo está moviendo el agua. Vamos a ver. Hay pasito. Lo único malo aquí que aquí en esta orilla tiran mucha basura la gente. Dios mío. Qué falta de conciencia tiene la gente. Miren cuánta basura hay. La tiró mi gente. La tiró. Vamos a ver, la tiró mi gente. Vamos a ver. ¿Habrá algo? La tiraste, sí, ahí quedó más o menos. Vamos a ver. ¿Ellos hay? Sí, mírenlo ahí. Vamos a ver. Vamos a ver, mi gente. ¿Qué es lo que? Vamos a ver. Déjame ir por aquí arriba para que no se ensucie. Ah, sí, pero está buena. Mira dónde hay más. Mira otra allá, déjame ver. Otra. Se fue. Mira, Monsiro. Ahí está. Mira allá, mira aquella, vela allá. Mírala ahí. Está cogida. Está cogida. Mi gente, vamos a llevarnos 16 tilapias hoy. Te lo voy a soltar. Suéltala, que esa está pequeña. Vamos a llevarnos por lo menos 16. Mira, mi gente. Ay. Que Dios la bendiga esa peca. Esas son figas, mi gente. Figas. Ya usted sabe. No, yo no la enfoqué nada. Suéltala esa. Suelta esa pequeñita. Una paredora esa. Sí. Mírala ahí. Otra que. Ah, caramba. Está buena, sí. Esta no, esta la vamos a soltar. Esa va a soltar. Sí. A ver. Está buena, está gorda esa. Así que estamos, mi gente, aquí. Seguimos. Suelta esa, está pequeña. Mírenla ahí. Suéltala. Que se vaya. Se fue. Cayó. No, está enganchada todavía ahí. Sácala, que la suelte. Mi gente. Ella cae ahora. Que caiga. Ah, pero que ya se está enganchando. ¿Y qué? Tiene un alambre. Tiene un alambre. Ahí. Ve, ya, se fue. Ahí se fue. Así que ya ustedes saben, mi gente. Compartan.